Nak berkuda. Nomor 2 tiang. Sing asli, asli, nah. Iya, nomor 2, Pak. Sing di cerita, di cerita. Cerita nomor 2. Eh, Pak. Aduh, meleak. Aduh. Ini jegég, Pak. Pak jegég, Pak jegég. Aduh, jadi. Wah, nanti ngomong, Pak, Pak, Pak. Aduh, balik apa balik malu nih. Aduh. Ya, swastiastu. Swastiastu sareng sami. Aduh, pang kéné, waduh ya. Yan duang tiban semeng gumi ya. Sing ngigel-ngigel ya diado ngigel joh-joh dia ngigel. Joh-joh saja sing ada pok-pok gini. 2 bulan, 2 bulan, mana ada. Nah, gitu cara pidan. Yén jani suba, bin mulah-mulahan, suba ramé-raméan, pang terus sakéné gumi nggih. Ayo, Ratu Ida sareng sami, mangda Ida sareng sami pawikan uning kenal malih ring titiang. Sekian tahun ten kerago ten kejuluk. Adan titiang tetap seperti dulu, adan titiang Ni Luh Madé Rai Guli Antari Rojali Ratu Joda Anjali Rajoni tak pasya bundela sing wingatso sung tuludo tut huri handayani gitu. Bisa bahasa Bali? Bahasa Indonesia? Gede-gede. Sedikit, sedikit. Little, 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 little. Little, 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 little. iya, iya. Where you come from? I'm sorry, mister. Hah? Oh, French. French playing football, Zinedine Zidane. You know? Boy, you know. Zinedine Zidane my keponakan. Iya, keponakan. Orang tuanya tunggalan sanggah with me. Sombong juga. Aduh, ini penabuh wayah-wayah saja. Penabuh luar biasa, penabuh, kadang ada. Ini kan? Oh, Tison, Tison. Ya, Madé Tison. Iya, jero anak-anak sareng sami, dugi rahayu, rahajeng sareng sami nggih. Ayo titiang nutur nuwun bedik niki. Titiang kawéntenan titiang niki ring jagat Tledung Inyah. Jagat Tledung Inyah tiang. Ngiring titiang, bos titiang sané kabinawa, sané sakti, sané menguar, sané hébat. Ida dané mapesengan, dané mapesengan Balian Batur. Wih. Kéweh ngomongan. Ngomongan sakit, benehné raga sing ada sakit dini. Tiang stroke demen ini to. Tamat to. Nyén pelih. Balian apa raga? Nih, balian kepelihan. Nah, itu. Tetapi sakit itu bisa terjadi kepada siapa pun. Pesan yang terindah adalah sakit itu tidak ada ulian orang lain, tidak ada. Semua dari diri sendiri. Kénten pesan niki. Nah, titiang makéh titiang matur, liu matur, pelih nyanan titiang, tiang ngelah nyama. Ya, tiang dadi wong jero sebenarnya niki. Titiang ngelah nih, anggon titiang bos, anggon titiang bos niki, madan Iluh. Iluh anu. Iluh nyén ada. Iluh nyén ada lo. Insap aku. Ya. Iluh sira ada nih. Oh, Iluh Wali. Wéh, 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 wéh. Iluh Wali. Niki panak bos tiang niki. Balian Batur ngelah panak, ngelah putra, ngelah putri, mapesengan Ni Luh Wali. Ajak titiang sehari-hari medagang. Medagang ke peken, medagang ke Senggol, medagang widah-widahan dagang. Nah, jani Luh Wali lu belum jadi tiang, pang wénten ajak titiang geladak geruduk. Luh Wali! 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 Tiang, Mbok. Tadi kalem gini. Loh? Iya. Énggal pesu. Antos malam, Mbok, nu nyaluk kaman. Kondén rekaman? Kondén. Aduh, wayah gue nih, ha. Aduh, wayah. Loh? Ya. Énggal nyaluk kaman, énggalan. Iluh Wali. Aduh. Wah, iya loh. Kéné loh. Ini siapa suang tiang, Mbok? Siapa tiang? Ada-ada mesuang. Segar ayu, ah. Kadang-kadang boleh mesuang pang seger, Bayu. Bang, yang mapupur malu pang jegég, makira ka beken gitu. Dia semua mapupur jegég pang kéngkén biin. Bo jegég. Ada lo aslinya lo. Adi mbok, bani mbok mapecat? Adi mapecat nih. Ada lo asli, asli ya, asli ya. Asli. Asli, asli ada lo aslinya. Sing wali aslinya. Aslinya, eh? Oh. Ari Indah Pramesti. Wah, wah iya, Gung. Halo, halo, akéh yang indahnya. Pramesti. Oh. Itu Dayu, Sagung. Désa, désa. Anak Agung, Sagung. Sugro, sugro. Pang belak sugro di. Belak nih sugro, sugro tuh. Sugro Agung, anu, Anak Agung, Sagung, Dayu, Manik, Mas, Ketel. Aduh. Aduh, bahaya. Artinya ilo, mana berkuda? Nomor dua tiang. Sing asli, asli, nah. Iya, nomor dua, Pak. Sing di Citra, di Citra. Citra nomor dua. Eh, Pak. Aduh, meléak. Tahu. Ini jegég, Pak. Pak jegég, Pak jegég. Aduh, jadi. Wah, nanti ngomong, Pak, Pak, Pak. Ya, liap, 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 liap. Wah. Nah, nah, mbok jegég tuh, kita mbok jegég. Sing kéngkén, sing lo, anu, Madé Wali. Madé Wali. Yén tawang aja ajin tiang bisa mbok pecat, sing nawang dan tiang. Wah, bani sing pecat. Kuda mbok bayar? Hah? Orang yang nuanang gaji mbok. Eh? Orang yang nuanang gaji mbok. Bodoh, koné mbok tuun loh. Pertama, yang maan gaji 2,5 juta. Tuunan kena ajin. Dadi 3,5, coba nggak pikir. 3.500. 3.500. Aduh. Aduh. Dan apa, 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 apa? Apa, apa? Napi apa? Ya, apa dikenal lu ngorta, ngorta? Artinya ngorta. Selama lu berdagang tuh, lu seneng nggak? Demen, demen. Nyak nyambung nih, Len. Maklum, Pak, yang pendatang baru. Sing ada pendatang baru. Lu kan biasa ngigel artinya. Dini ngigel, ditu ngigel. Dini yang ngigel masih. Cuma masih ngigel. Pamer nih. Nguruhang panak. Nguruhang panak. Iya, boleh ulah panak. Iya. Wah. Bener jelék sebeng panak. Aduh. Ilo kéné lo. Cerita, cerita, cerita. Ilo cerita lo kal kijo jani. Yén busan mbok ngajakin ke peken. Ke peken? Yang mana? Yang aku, aku. Aku. Oh, Majus, oh, Majus. Oh, Majus. Lo kal ajak yang ke peken medagang. Nah, tetapi sekondén kalau majak yang ke peken, ajin lo, bapak lo, babé lo, tuh menu tangkilan. My daddy. My daddy. Bahasa apa tuh? Itu bahasa Bali delod-delod. Oh, bahasa Bali delod-delod. Nah, panggil malu my daddy lo, ha? Ajak malu, iring malu. Atau cangkeng gitu benar lo, ha, banyak. Nah, nah, tangkilin malu. Mbok jak ngelungin. Hah? Mbok jak ngelungin. Nah, lo, lo, lo lah apa? Ya, orang ngelungin lo. Hah? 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 Lu nih. Yang nih. Ya, pun dah, jangan apa didi lah, em. Lu ini lah, dah. Nah, kalah-kalah gitu. Yen. Nah, tuh, Juni. Antos malu. Guru. Aduh. Iya. Guru gitu. Nggih, ngelunin tuh dengan vokal yang dingin. Coba Mbok jani nyontohin. Guru itu tak bisa guru biologi itu kok. Risiko. Coba gang, gang, Pak. Nah, itu yang biasa nih, beli, Iya. Beli itu. Itu biasanya tiang ngelunin, Mbok. Nah, ya, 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 ya. Guru. Ya. Selamat malam, Cikgu. Selamat malam, Cikgu. Kasih pesu, ya. Contohin temen, Mbok. Sing nyontohin kita, nak pesem aja bener. Ru! Baik. Oi! Sayaga, sayaga tak kita. Nyene. Nyen, nyene. Hah? Lah, sama lian. Tuah balian batuk, bastu gelangan cai. Cai, cai, gitu. Cai, gitu. Wah. Waduh. Kéné pedampiak ya sisian-sisian gelah nyen rai. Yén cara kéné demen-demen sinah gelah. Tenang, Ratu. Penuh suarga sinah tepuk rai. Woi, jak wayah ngitungan suarga. Guru sayang suarga. OTW. Tiga lengket sih kena jalan itu. Tumben nih. Ajak pemain Asam urat, ya, Pak Guru, ya. Hah? Apa asam urat? Hah? Aduh. Suba tua ternyata bapa jani rai. Jani apa tang jani nih? Apa tang? Apa tang? Apa tang campah-campah aja bapa. Campah-campah aja bapa. Coba, coba. Coba, ya, coba. Kéngkén beneh né matur, kajak nak né lingsir. Kéngkén beneh matur. Nah, kéngkén cara matur. Kéngkén cara matur. Bisa matur. Bisa nih, Pak. Sugra tapi pekulun titiang guru. Tuh. Nah, itu mara beneh. Ngenyi akhir nak panak gelah anu beneh. Dan pelih kena jenyi panak gelah. Urip. Udah beneh nah urip. Iya, jangan ngomong ya. Oke, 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 ngoten tuh. Bungut kaplok. Bungut. Aduh, lambe, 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 ha. Lambe. Alus, lambe. Lambe tuh, Bang. Guru. Alus bedik bungut. Alus, anu nih, Mbak. Nah, oh, baru nya. Baru. Busan kesibak sih bungut. Iya, bungut. Lambe. Lambe. Nyaja ini. Sorry, sorry. Nah, kéné, nyan kéné. Jani mapan cening, nyan cening wali. Adon nyan gaginan cening né kemu ka peken madagang, sing kéto. Nggih. Nah, selegang-selegang jani madagang nyan cening. Suadang mané raga dini idup di jagaté. Wantah ngrereh arta brana, ngrereh arta anggén idup dini di jagaté. Apa buin masan jani, masan corona jani? Corona? Ekonomi menipis jani kéto nak ngorah. Nah, nah, kemu, kemu suba cening jani. Kemu ka peken cening madagang, pang sing énggalan tengai nyen. Ilang nak mablanja nyen. Ilang nak mablanja? Beneh. Yén ilang nak mablanja? Nah, sing ada nak mablanja. Oh, benar. Ya. Sané demit ajin tiang niki. Adi demit? Beliau orang medagang. Kan seperti bahasa beliau, tujuan medagang adalah mengalih ané madan arta brana. Arta brana. Sing ada demit sing. Dané nak masih sedang lacur jani to. Nak mubat sing ada. Nak gelap sing ada. Sepi, sepi balian jani sing ada bisnis. Iya, wah. Kan ada nak mubat, apa, saling canang, siu duang tali, wéwé. Ngidang ngomong apa? Ngidang sing ngidang aji, bakal nyekolahang cening, masih cening padidi nyén nguapin aji ngalih arta brana kebo medagang ka peken nyén cening. Né mula suba ginan, ayu jani dadi manusa. Suba gina dadi dagang. Tuh, jalanin, inggih. Sugra titiang. Inggih. Inggih, inggih. Adi minggih, inggih. Jumunin, jumunin. Sak lah, gelah buat tua, sepi, sepi, sepi. Apa tua? Sapa-sapa? Oh, belum sapa-sapa. Inggih, ya sekalian, sapunika. Ya, pangandikan dané Gusti, dané Jero Balian, titiang wantah ngiring. Titiang mangiang titiang ngiringang putran, ya. Kan mrika ka tengahing pasar. Nah, nah, kéto, Bray. Ngiring-ngiring nyén panak gelahé, pang ia ngidang ia madagang, pang ngidang ia maan pelanggan apa cara jani adané, pang ngidang ia ada bekelné meliang pianakné susu, kéto nyén cening. Panak. Koné sebelah panak, tuni gelah di tengah. Di satu orang paling nganten. Paling nganten. Iya, aja. Nah, nah. Suud-suud mai. Aduh, aduh, anu panak di. Nah, aduh. Kingkin. Nah, suud-suud jani raga makedékan momo. Jani kemo ka peken, pang sing énggalang tengai nyén to cening. Mulai iring-iring pianak gelah. Ya. Gelah kal mawali ka pasraman, gelah bok nu ada tugas nyén ngajahin sanané sisian-sisian gelah. Inggih. Wéh. Boleh. Boleh, buat matur. Apa? Ada kéwang ngiring aja tuh. Koné suba ngomong klimpengin. Ini cincin masa dia tuh sebenarnya. Nah, berangkat. Nah, Mbok, pang sing tengai masih, Mbok. Nah, ilang pelanggané. Jalan malu ngalih aku apa ka peken beneh né, Mbok. Ih, koné apa? Koné. Ada mau orang lain nasi, tapi Mbok dini malu ngorta, jangan nak dini. Mbok sing suud-suud ngorta. Nasi mabejang aé lo. Itu pedagang di peken né. Jalan. Nak meli jadi limang tali, adepin. Limang tali meli, bungkus dadi papat, adepin masih. Bener, Mbok. Oh. Kénkén carané raga ngalih pelanggan. Ngalih pelanggan.